8 лагьай мартдин сувар, квез, зи вахар, мубаракрай. Далудихъ куьн хьурай лувар, квез гьар са югъ мубаракрай. Гатфарин эвел сифте цуьквер пайда хьанвай, тӀебиат ахварай вахтзавай, играми дишегьлийриз 8 мартдин гуьзел сувар мубаракдай вахт я. Квез Аллагьди сагъвал гурай, аялрикай рикӀиз регьят хьурай. Чим авай векьер кьван, цава авай гъетер кьван бахтар кьисметрай квез. Сивел гьамиша михьи хъвер, рикӀера гьамиша гатфар хьурай. Гьуьрметлу дидеяр, вахар! Квез 8 мартдин сувар мубарак ийиз чи хуьруьн глава Юзбеков Сабир Гасанбековичаз гаф гузва. Салам алейкум квез виридаз. Заз администрациядин коллективда къе дишегьлийрин югъ, сувар мубарак ийиз кӀанзава квез виридаз. Дидейриз, вахариз, стхайриз, хуьруьн вири атанвай дишегьлийриз виридаз, районда авайбурузни, кӀвалахзавайбуруз виридаз заз мубарак ийиз кӀанзава и дишегьлийрин сувар югъ. Квез къуй чан сагъвал хьуй, шадвал хьуй кӀвалера, ахпа куь аялрикай, хизанрикай квез рикӀиз регьятвал хьуй, патарал алайбур, чкайрал алайбурукай. Чандин сагъвал хьуй квез виридаз. 8 март квез виридаз мубарак. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз чи совет старейшиндин член Ахмедов Исмаил халудиз. Чан дидеяр, вахар, квез алукьзавай 8 лагьай мартдин сувар мубарак хьурай, квехъ хъсан мягькем чан сагъвал хьурай, куь балайрикай, хтулрикай куь рикӀ секин ксар хьурай, дуьнья ислягь хьурай, жедай кӀвалахар вири хъсанбур хьурай. 8 лагьай мартдин сувар тарихдиз вил вегьей вахтунда, има авай сувар тушир, има атӀа яргъал тир йисара, 1846 лагьай йисуз Америкада, Нью-Йорк лугьудай шегьерда сифте сефер яз дишегьлияр организовать хьана, кӀватӀ хьана хьизди, арадал атай сувар я. ГьикӀ лагьайтӀа, гьа вахтунда итимрив гекъигайла дишегьлийриз са жуьредин ихтиярар авачир вахтар хьанва гьа вадера. Гьабур къарагъна хьизди дишегьлийрин тешкилат арадал гъана, чпин ихтиярар хуьн паталди, чпиз кӀвалахзавай вахт тӀимилрун паталди, чпиз сес гудай ихтияр хьун паталди арадал гъайи, ам гьа вахтунда башламишна гуьгъуьнлай Копенгаген лугьудай шегьерда, гьабур Данияда кӀватӀ хьана хьизди, гьана ама, ада, Клара Цеткина лугьудай дишегьли куьнкӀвечи яз арадал гъана ихьтин дишегьлийрин сувар. Чи гьукуматда гьа сувар кьиле тухуз башламишнавайди я 1918 лагьай йисуз, советрин девир хьайила башламишна дишегьлийрин сувар отмечать ийиз башламишайди. 1955 лагьай йисуз гьа и югъ выходной югъ яз объявитьна, арадал атанвай сувар я. ГьакӀ и вахтунда дишегьлийрин пай гьи гьукуматда хьайитӀани, гьанал алай чи гьукуматда, хуьрени хьайитӀани, гьина хьайитӀани, еке пай квайди дишегьлийрин вири кӀвалахрин. Дуьньядин дяведа авай вахтундани санбар дишегьлийри дяведа иштирак авуна, герояр хьайибур хьана, санбар абур авуна, дяве чкӀайла кьулухъди шегьерар, хуьрер тешкил хъувун паталди иштирак авуна. Куьрелди дишегьлийри вири патарихъай. Дишегьли дуьньядин абур я, дишегьли диде я, дишегьли кӀвалин берекат я. ГьакӀ и вахтунда мад сеферда квез мубарак хьурай, квез сагъ чан хьурай, куь веледрикай куь рикӀ архайин хьурай, сагърай куь вири. Гила чаз Раижат ваха са мани налда вичин тебрикар ийида атанвай чи дишегьлийриз. Заз нубатдин гаф чи клубдин художественный руководитель Селимов Асаназ гуз кӀанзава. Гьуьрметлу дидеяр, вахар, рушар, квез и гатфарин 8 лагьай мартдин алукьнавай сувар мубарак хьурай. Квез чандин сагъвал хьурай. Квез куь хизанрикай рикӀиз регьят хьурай. Квез и дуьньядал хъсанвилер вири хьурай, я Аллагь. Квез гьамиша шадвал хьуй, аваянрикай рикӀиз регьят хьуй. Ва гьакӀа и вири районда авай, республикада авай, вири дуьньядин дишегьлийриз виридаз, вучиз лагьайтӀа вири дуьньядин дишегьлийрин сувар я, сагъ хьурай, чан сагъ. Ислягь хьурай гьар садан кӀвал, дидеярни чи сагъ хьурай. Акъатрай куь чанда авай тӀал, руьгьера нур, шадвал хьурай. Заз чи Гуьлуьмагъа дидедиз гаф гуз кӀанзава, чи авай тебрикар. Я Аллагь, квез гьамишанди шадвилер хьуй, дуьнья ислягь хьуй, авай веледрик рикӀиз регьят хьуй. Гьа и чка икӀ мобилизовать авуна, и чка туькӀуьрна, чӀехибур амуна, саймишна, гьабурукай чун саймишнавай куь рикӀиз регьят хьуй. Квез гьамиша куь рикӀе кӀани мурадар гьикьван аватӀа, гьабур жагъурай. Дуьнья ислягь хьуй. КӀанзавай кӀвалах дуьнья ислягь хьана, чан сагъ хьуй. Амай кӀвалахар вири туькӀуьдайди. И мяшат, и абур, яр-емиш, ибур чи патайриз, бубайриз, гьабурузни кӀанда, кьисмет хьанач. Гила чаз кьисмет хьана. Къвезвай девирда авай аялриз, жемятдиз, хизандиз генани мублагь хьуй. Ихьтин девир, ихьтин дуьнья хьайи туш. Амайдани девлетар хьуй, сагъ чанар хьуй, шад рикӀер хьуй, юргъан уьмуьрар, гужлу бахтар хьуй. Авай веледрик рикӀиз регьят хьуй. Велед секин тахьай диде-бубани секин жезвач. Къуй веледри кьилел диде-бубаяр, диде-бубайрин вилик веледар секин хьуй. И межлис туькӀуьрнавайбурал Аллагь рази хьуй. Чпихъ амайдани еке гур кьуна къведай йисуз генани мублагь хьуй. Чаз къе чи школада тебрикар ийиз атанва муаллимар, аялар, Шакир муаллим, Гуьл халу, Рая Каировна, Тамила Четинца. Буюр квез, куь аяларни галаз экъечӀа куь тебрикар, куь манияр. Моя мамочка родная, я люблю тебя без края. С 8 Марта поздравляю, счастья я тебе желаю. Много света, доброты, исполнения мечты. Радости на много лет, тебя лучше в мире нет. Примите наши поздравления в Международный женский день. Примите наши поздравления в Международный женский день. Пусть будет ваше настроение всегда цветущим, как сирень. Пусть Пусть будет жизнь прекрасна ваша, и дети счастливые. Пусть дом ваш будет полна чаша удачи, счастья и добра. С 8 марта, мама, с праздником весенним! Я сердечно поздравляю! Долгих лет, любви, веселья от души тебе желаю. Пусть растают все напасти и развеют все невзгоды. Я желаю только счастья, пусть тебя не старят годы. Чтоб дела велись, чтоб не покидали силы, чтоб дела велись успешно. Будь всегда такой красивой, улыбающейся нежно. Заз нубатдин гаф чи хуьруьн агъсакъал атанвай чаз тебрикар ийиз Алахвердиев Алимет халудиз гуз кӀанзава. Къенин и чи советдин руководстводиз кваз, библиотекадин руководстводиз кваз арадал гъанвай и мероприятие, абуруз за зи патай чухсагъул лугьузва, им хуьре, маса хуьрериз килигайла лап хъсан я. И кӀвалах, бубайрин сувар, за чир хьайила кьулухъ, СССР амайла кьулухъди кьиле тухузвай мероприятие. Гьахьтинвай диде, къе заз икӀ лугьуз кӀанзава, и залда ацукьнавай чи вахариз, алукьзавай дишегьлийрин сувар, чпин сувар мубарак хьуй. Ва и хуьруьн иштирак тийизвай чи дидейриз, вахариз, генани зи патай мубарак хьуй. Чпиз чандин сагъвал гурай, уьмуьрда бахтлувал гурай, чпин веледар чпин вилик бахтлу хьана, уьмуьр яргъи хьана, дуьнья ислягь хьана, гьабур кьиле тухудай вахтар гурай квез. Гьахьтин вахтунда заз икӀ лугьуз кӀанзава, дишегьлияр, инал Исмаил стхади лагьайвал, чи дувул я. Дишегьлияр гьина хьайитӀани, итимрилай примерно авазва кӀвалах ийизвай органра, идарайра, ора депутатри гзаф ава, гьакӀ хуьрера ава. Гьахьтин вахтунда за лугьузва квез, генани квез сагъвал гурай, генани куь бахт ачух хьурай, куь уьмуьр хъсан сагъвилик фирай. Мартдин вацра тӀебиатда жеда къалин гьуьжетар, кьуьдни гатфар кӀеви гьатда, чара ийиз сергьятар. Гатфар кӀанзава дуьньяда, пагь, ахьтин гатфар, са вур-ванер ийизва, къвазва бул марфар. Кьуд пад цуьк я, къацу я, фида чинин темягь, чун патал гьамиша дуьнья хьуй ислягь. Дагъвируш ви уьмуьрдани, дегишвал тур вахт я им, къужахда яхъ цуькверин кӀуч, кьулухъ жемир ваз я им. Чаз герек туш пашманвал, шадвал герек я, чилин винел гьамиша садвал герек я. Азад хьана вири уьлкве дишегьлийрин суварин къе, мубаракрай, диде, баде, 8 мартдин сувар квез къе. Чаз тарс гузвай муаллимри къе, михьи эвез аваз рикӀе, за квез сувар мубаракда, мулдин цуьквер кьуна гъиле. Гьазур я чун гьамишанда кьиле тухуз гайи тарсар. Дуьньяда авай азиз вахар, мубаракрай квез и сувар. Гьикьван хвеши жеда заз, я лезги руш лагьайла, виртин чандиз аватда, зи чӀалал зав рахайла. ТӀвар жагъай вири лезги рушар я, наз гуз чидай иербур, тӀварцӀел алай къашар я. ЦӀайлапандин тӀем галай, чинардин сес буй авай, лезги рушар сагъ хьурай, тӀварцӀел лайих суй авай. Лайлай ягъиз йифиз, юкъуз зи кьепӀин кӀане, ахвар хьана, гуьлкъудай вун зав, азиз баде. Ксуз бала, ширин бала, вун я зи куьрпе, лугьуз, мани ягъиз жедай вун чуплах кӀвале. Кашни мекьни эхна вуна четин вахтарин, зун кӀулалаз къайгъу чӀугваз жедай къушарин. Акунач ваз са югъ регьят къенин суварин, залан парар я вуна уьмуьрдин къене. Буржлу я зун уьмуьрлугъда амукьнава ваз. Гьалал ая вуна чӀугур а зегьметар чаз. Саб жедач тупӀаралди зегьмет ви, диде чан, за квадардач гьуьрмет ви. Гьар са кардиз лайихлу чун къамат ви. Сифте вириз акурди вун я чаз, чаз тербия гайиди гьакӀ рахаз. РикӀин чим, ширин мез гана чаз, эбеди яз амукьда вун рикӀера. Диде, ви тарс хуьда даим рикӀе за, аферин ваз, туна на зун дуьз рекье. Азиз диде, ви гьар са гаф насигьат я, веси я, ви назик сес япа амай ширин я. Зи дидедин кӀварцӀелаз булахдилай яд гъизва. Зани вена фена, гъил кьаз жуван диде шад ийида. Зи дидедиз куьмекар гуз, верчеризни тӀвар вегьеда. КӀурукайни цӀам кӀарас гваз хкведа. Зун гъавурда гьат тавур гаф жузада за дидевай, заз зи диде кӀанда гзаф, кӀанда вилин нинидилай. Ви пак ачух кӀанивили кьабулайла зун къужахдиз, гьазур я зун зи рикӀ, чанни гуз анжах зи дидедиз. АкуртӀа ви пашманвилер, гьазур я зун михьиз, диде, рикӀелай фич ви хъсанвилер, захъ авай са азиз диде. Зи шиирдиз илгьам гузвай нурлу Зуьгьре гъед я, диде. Гьар инсандиз кӀанзавай даим верцӀи мед я, диде. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я, диде, чан диде. Къенин юкъузни ама зи япара ви лайлайдин назик ширин ван, диде. Гьар жуьредин четинвилиз давамна, вун я, диде, зун арадиз гъайиди. Дидевилин шартӀар вири тамамна, жуьреба-жуьре зиянривай хуьйиди. Йифизни вун ахварара тӀуз ширин, шумудни садра кьепӀинал къарагъдай. Вуч ятӀа баладин дарман дердинин, лугьуз фена духтурривай суракьдай. КӀевиз кьуна къужахда гуз теменни, лугьуда: Нубатдин гаф чи Афисат хадиз гуз кӀанзава. Тежер-тежер атанвайди инал чи сувар мубарак ийиз. Заз гаф гана чи библиотекадин заведующий Алладиз мубарак ийиз кӀанзава сувар. Чухсагъул, чан руш. И советдин глава администрации Сабир Юзбековазни вичин цӀийи къуллугъ мубарак хьуй. Вичихъ агалкьунар хьурай, вичихъ чан сагъвал хьурай. И хуьруьн къене вичин кӀвачихъ берекат бул хьурай, ислягьвал хьурай, мергьяматлу кас хьурай. Гьадалай кьулухъди ина авай чи вахар, рушар, дидеяр, квезни алукьзава 8 Мартдин сувар мубарак хьуй. Квез чан сагъвал хьуй, рикӀин шадвал хьурай. Куь рикӀе авай къенин мурадрихъ агакьрай. ГьакӀни чи районэгьлийриз, чи Россияда авай вири дишегьлийриз и Международный женский день сувар мубарак хьуй. Виридан рикӀериз шадвилер хьурай, бахтлу хьурай, куь кьилел михьи цав хьурай, чими рагъ хьурай, бахтар гурай, садвал хьуй, шадвал хьуй. Ина атана чаз мубарак авунвай чи стхайризни чпин кӀвалера берекатар хьурай, чпин сагъ чанар хьурай, чеб бахтлу хьурай, чпин рикӀе авай мурадрихъ агакьрай. Исятда чаз чи школадин ученик Айдаев Эмирхана мани лугьузва. Са пад дагълар, са пад я гуьл, вил вегьейла шад я гуьгьуьл, Шалбуз дагъдин такабур кьил, сад я зи ватан. Са пад дагълар, са пад я гуьл, вил вегьейла шад я гуьгьуьл, Шалбуз дагъдин такабур кьил, сад я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда ахьтин кьван, гьар са касдиз макан жуван, дагъ я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда ахьтин кьван, гьар са касдиз макан жуван, дагъ я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван, дагъ я зи ватан. Кьегьалрин бартар галай, далудихъ сагъ ахъайдалай, мехъервилин рухвадалай, зи лезги ватан. Кьегьалрин бартар галай, далудихъ сагъ ахъайдалай, мехъервилин рухвадалай, зи лезги ватан. Лайлайдин сес, зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда ахьтин кьван, гьар са касдиз макан жуван, дагъ я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда ахьтин кьван, гьар са касдиз макан жуван, дагъ я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван, дагъ я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда ахьтин кьван, гьар са касдиз макан жуван, дагъ я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда ахьтин кьван, гьар са касдиз макан жуван, дагъ я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван, дагъ я зи ватан. Ватан. Лайлайдин сес, зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, дагъ я зи Ватан. Гьар са касдиз макан жуван, дагъ я зи Ватан. Заз нубатдин гаф чи вири мярекатрал иштиракзавай ФатӀимат вахаз гуз кӀанзава, вичин шиирни кӀелдайла тебрикар ийиз. И гьар сеферда ихьтин межлисар чаз къурмишзава, ви чан сагъ хьуй, Алла Рзаевна, куь кӀвале берекат хьуй, ви баларикай рикӀиз регьят хьуй. Мадни инал атанвай вири дидейриз, вахариз, сусариз, рушариз, гьакӀни эфирдикай менфят къачуналди, чи районда яшамиш жезвай вири дишегьлийриз, заз вири дуьньядин дишегьлийрин суварин югъ мубарак ийиз кӀанзава. Къуй гьар са дишегьлидин рикӀиз чпи хайи балайрикай регьят хьуй. Къуй дидейрин вилерал анжах шадвилин накъвар атурай. Къуй кӀвалера берекатар хьуй, дуьньяда ислягьвал хьуй. Куьрелди сагъ чанар хьуй, шад рикӀер. Гила за дидейрин суварин югъ, 8 март, мубаракна са шиирдалди. Совет властди чаз гайи ихтиярар сад хьун вири, къул чӀугуна рази хьайи квез 8 март мубарак хьуй. Сад хьиз кьуна пабни итим, кӀелиз чирна чӀехи илим, дишегьлияр тир муаллим, квез 8 март мубарак хьуй. МуьтӀуьгъариз кьакьан цавар, гьаникни ква куь пай-папар, рикӀе аваз Терешковадин тӀвар, квез 8 март мубарак хьуй. Заводрани гзаф гужлу, дишегьлийриз тушир къурху, хтӀунай югъ алай шуткьу, квез 8 март мубарак хьуй. Сад хьиз кьуна гъилер гъилиз, акъуднай хьи дяве кьилиз, чи духтуррин тариф ийиз, квез 8 март мубарак хьуй. Вич виринра ава кӀвенкӀве, галатун гьич кьадач хиве, гьар са кӀвале авай диде, квез 8 март мубарак хьуй. Фу недайла рикӀел хкваш, дишегьлиди чурайла ваш, лагь вахариз, багьа къардаш, квез 8 март мубарак хьуй. Куь виридан сагъ хьуй чанар, кьилел хьурай чими ракъар, чи кӀани тир сусар-рушар, квез 8 март мубарак хьуй. Гила чаз чи школадин ученица Гашимова Алина танец инал подаритьда дишегьлийриз чи. Буюр. Нубатдин гаф заз чи школадин муаллим Гуьлханум Камиловнадиз гуз кӀанзава. Къе вири дуьньяда дишегьлийрин багьа тир суварин югъ я башламишзава. Я Аллагь, квез виридаз 8 лагьай мартдин сувар мубаракрай. И кӀвалах гъиле кьунвай чи библиотекадин Эминхуьруьн Гамидова Алла Ризаевнадин чан сагъ хьурай. Гьамиша ихьтин чӀехи вичин пай кутуна, ихьтин мярекатар кьиле тухузва. Квехъ виридахъ чандин сагъвал, балайрикай рикӀиз регьят. Цава авай рекьени хьиз чимивал гурай куь чан, я Аллагь, куь балайрикай рикӀиз регьят хьана. Куь рикӀе вуч мурадар аватӀа, гьа мурадар кьилиз акъатрай. Генани заз къе и 8 лагьай мартдин сувариз талукьарнавай Османова ФатӀимата кхьенвай дидедиз шиир лугьуз кӀанзава. Дидедин зегьмет гьелбетда пара я, диде хьтин инсан дуьньяда авай туш. Вири хажалатар, шадвилер вири дидедин вилериз аквазва. Къуй, я Аллагь, дидейрихъ генани агалкьунар хьурай, чандин сагъвал хьурай. ГьакӀ хьайила зазни и диде шиирдалди квез тебрик ийиз кӀанзава. Багъишайди и дуьньядин няметар, алхишайди шад уьмуьрни кьисметар, дадмишайди балайрин дерт, хифетар, тек са вун я чан ширин масан диде. Пуч авурди бала патал жегьил чан, нуш авурди лезетмишай багъ-бустан, хуш авурди бахтавар уьмуьр-девран, тек са вун я чан ширин масан диде. Йикъан кьарай йифен-ахвар хайиди, уьмуьрдин рехъ кикералди цайиди, вилериз экв, рикӀериз чим гайиди, тек са вун я чан ширин масан диде. Заз генани квез виридаз къенин 8 мартдин сувар мубарак ийиз кӀанзава. Куь кӀвалера ислягьвал хьуй, шадвал хьуй, квез чандин сагъвал хьуй. Заз и мярекат арадал гъиз куьмек гайи чи хуьруьн главадиз, Къизилгуьл вахаз, Салигьат вахаз, чи школадин муаллимар тир Гуьлханум Камиловнадиз, ФатӀимат вахаз, Раижат вахаз ва атанвай вирибуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чи клубдин работникар и мярекатдал хьайитӀани заз куьмек гузвай. Виридаз чухсагъул, чан сагърай. Сагъвал хьуй квез, агалкьунар хьуй.